pav. Hnub no ces nyob khooj ces peb zum pav noj na, qhov zum tag nrho ntso plawv tes no ntau kis li, xaab kawg. Nrug xov tooj tham. Nej ntxiv tau pob pav mas lus kawg na. Los qhwv pav na. Pav no ces pav pob kws os. Pav pob kws na. Twb yuav tag 100 kws tab mas nyuam qhuav tuaj zog pav noj. Saib no xwb ib plag xav los peb mam li saib dua. Noj qab tsis qab. Pob kws tias tsis qab ntxuav noj ob lub tag nej mus zuj zus na. Pob kws zoo no xwb. Txawv tshaj li, tau pum dlua li. Noj pob kws na. Cov pob kws no ces puas noj tag ces los qab ces noj cov seem xwb los lam. Qab tas tas li. Cov seem no cov qab dlua. Nyob zoo na, no ces zuj los pav lawm ces peb nyob tog noj pav na. Tsis muaj twg tag hab ces peb pab no xwb. Ces ua tab ob tug nrug peb yuav zuj tab ob tug ntsev tsis tau tuaj ces pab no tog noj pav na. No na, pav nyob nram lub tsu no. Ces tsis tau sav ces puas khu tawm hlub kawg na. Nqhis kawg kiag li lawm ces xav kuam sav tam sim no xwb ces tsis tau sav na ces khu tawm hlub kawg li. Pab no ces nqhis tag kawg li pab no na. Pab no ces nyob no ces saib ntsoov tsuas nqos quab nco qim qoom li xwb na. Mov mas muaj hab tab mas tsis qab mus pav pob kws, pav pob kws ces tsis yog tas naj xyoo noj hab tsis yog tas thaum twg tuaj los noj. Ntev ntev ib xyoo puag ncig txug lub 9 hli 8 hli no ces mam los noj tab twb tsis khoom ces no twb yog zag kawg twb 9 hli ntau no lawm ces twb 8 hli ntau twb muaj 9 hli no ces noj zag zag kawg xwb na ces peb yuav rov qab txug lub 7 hli tej ko mam los noj na. Nyob zoo tam sim no ces pav sav noj pav. Tim nyob twg nyob ub tsu no los nyob twg. Ua sav sub lawm, tsuj pa lug no. Tam sim no ces noj na, ua puv tub muab ib cov theej rau pem no lawm. Ces noj cov no hab txag na. Ua tsis tau txag ces kub kawg, kub kawg ces na, noj pav na cov phooj ywg na. No ces hnub no ces nyob khoob ces puas los pav peb noj. Ntxim qab kawg tab tseem kub kub nchu nchu pa cia. Zoo lawm, ua pav mas ua li no xwb os tau noj. Ces noj lub no nkaus na tab sis mas kub kub ces tos pliag txias rau mam noj. No na, peb tus tais noj pav na. Tsis koj koj lub qhov ncauj tab koj koj txhais tes koj tus dlav xwb. Koj noj koj tham qhov kws koj mus auv hab sab tsis sab tej ko peb he. Cas koj tsis kuj peb hluas auv koj mus auv koj ib leeg tej ko. Koj tsis yog mus koj nkaag. Lus tib tog lus muaj neb tos tsob nav txuv neeg ib tug su ib zag. Koj auv puas dleb os? Dleb tag lub. Lus tib tog lus txuas ncua mas tib tog tag mas ces nej muaj loj kiag xaib kiag ces ua muaj pov kws muaj tag nti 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 tag ces muaj tag ces li kuv tha tuaj hu koj nam nyaj mias seb ua ne. Es koj puas nqhis pav heev koj mus auv dleb luaj li? Tseem yog nqhis li mus. Nqhis yog noj luj. Noj luj tas mas. Txhob muab dlav tom tod yij koj tej kaug tej kaug. Seb puas tais nag pav na, puas tais nqhis pav kawg kiag li tab mas tsis zoo taij peb cov hluas mus auv ces puas tais mus ib leeg mus auv ib hnub nkaus. Yog, ua yam puas tais ua no mas yog lawm hab tab sis mas sab zog, tab mas lam vim tas yus nqhe lawm ces yus yuav tsum tau ua tub txwg tsis qha leej twg paub li. Zoo yam txawm tas peb mus qhov twg los yog tas peb yuav xav mus ces peb tsis qha cov laug li, cov laug los cov laug tau yam nkaus hab, cov laug xav xav mus cov laug tsis qha cov hluas. Xwb puas tais paub xaam kawg na, puas tais laug laug hab tab mas paub xaam has lus yog has yog kawg nkaus na. Ces puas tais laug laug lawm hab tab mas tseem khov kho cov nqhis dab tsi xav noj dab tsi los nws cia li ua los nws li, nws tsis taij peb cov hluas li mas qhov no mas yog qhov zoo kawg nkaus. Mej cov laug los mej yuav tsum zoo nyiam kawm puas tais lub no maib no hab es txhob tsis kwv kam qhov sib qhov nyav los cia cov hluas nkaus nkaus xwb no ces cov hluas yug yug qhov ntsis hab ces laj laj. Ces qhov twg yus nqhe yus ntxhawv ces yus dlub txwg dlub txwg na, yus tsis taug lawm ces tsis pum qab has tab yus tseem khov kho ces dlub txwg dlub txwg. Yog lawm hab tab mas tsis tshua muaj zuj zus ces thov peb cov hluas no zus tab mas tsim nyog kawg li hab, mus puag tom teb ib hnub dlag lawm xwb tsev ib sab kawg kiag li lawm. Peb cov no ces peb tuaj txug ces peb twb tsis yog tas tuaj zus los peb yog tuaj zus noj. Puas tais paub xaam kawg, peb cov hluas tsis noj los puas tais chim, yog peb tsis ua puas tais tsis luaj twg tab peb tsis noj puas tais tseem chim no mas. Puas tais tsis ua puas tais ua ntau ntau na ces puas tais ntshai ntawm peb tsis noj tsam tsis dlej thiab no puas tais tseem chim. No, zus pav saab no mej tsis noj, yuav tsim nyog qhov zus saab li. Pav no ces, pav no ces no pav qaug pav tag tsis muaj twg kam noj pav li, tshuav ib pob no. Hab tshuav ib tsu no na, tshuav ib tsu no ntau kawg na. Twb qaug, tib yog tsu tau kuaib na, kuaib thaum twg mej los mej los saib na. Hab thaum twg nqhis nqhis pav ces hab los nkaag saib. Thaum no peb tus puas tais na, leej twg xav pum peb tus puas tais ces tuaj saib na, puas tais laug laug lawm tab mas. Puas tais nquag kawg kiag hnub no, peb cov hluas peb twb tsis mus auv pob kws tab puas tais tseem puag tom teb tseem mus auv pob kws dleb kawg puag tom teb lug zus pav peb noj hab. Ces leej twg saib puas tais ces tuaj na, puas tais saib puas tais laug laug xwb puas tais tseem khov kho tseem khov dlua nam hab nam, nam twb laug dlua puas tais hab lauj. Nam ces tseem yog puas tais tus ntxhais na, tas ces tseem ua puas tais nam hab. Twb mus tsis taug kiag hab pw hab nyob nkaus nkaus xwb puas tais tseem ua taug puag tom teb auv pob kws zus pav peb noj na. Puas tais koj has lus no no he, koj has lus no he. Tas nyob zoo na los. Kuv laug laug los mej ho tau saib kuv no mas. Wb has mas nws yog wb feem os, koj has mas nws yog koj feem na. Es koj yuav has yom. Es koj has ib plag muab cov kws wb has qab ces yuav qhov koj has ces. Has xwb hov. Ces has xwb leej twg noj pav ces tuaj ntawm peb tus puas tais, peb tus tais ua pav noj na tab mas dhau lub 9 hlis no mus lawm ces ntshe tsis muaj pav noj lawm, pob kws taag lawm ces tsis muaj pav noj lawm. Ho noj ces ntshe noj lub kws tsawg hli los no, rov qaab cog los tsawg hli los no. Es tam sim no cog tsis los noj lawm. Ua ntuj tsaug tso noj ces rov qaab txug lub xyoo 2021 lub 6 hli 7 hli mas los pob kws noj ntev kawg na. Ces zag no ces twb lub 9 hli ces zag no noj pav kawg zag no xwb. Ces peb mam sib ntsib dlua lwm xyoo hab lwm xyoo. Ces nyob zoo na, peb ntsib no xwb, peb mam sib ntsib dlua lwm zag na.